Este contratiempo HHX Evolution, que es el signature de Weckl, podemos ver su firma adentro de los platillos. Es un instrumento de primer nivel, increíblemente controlado. Esto me refiero cuando estamos abriendo el contratiempo, no lo perdemos con ruido. Cuando lo tenemos completamente cerrado, los golpes son increíblemente definidos, como creo no había escuchado. Me atrevo a decir incluso que este contratiempo tiene el golpe cerrado más definido que haya escuchado en mi vida. Podemos escuchar esos dobles golpes, todo se entiende a la perfección, y también cuando cierro con el pie es increíblemente definido el chic que tienen los contratiempos cuando golpean. Después de escuchar todo esto me puedo dar cuenta que realmente es el sonido de Dave Weckl. Eso es lo que escuchamos, todo lo que él necesita y es todo lo que él usa. Cuando abre el contratiempo no explota. Cuando está tocando completamente cerrado está súper definido, y cuando está tocando con el pie es muy fácil seguir con el oído. Incluso para el resto de la banda estar siguiendo el contratiempo con el pie es sumamente definido. Todos estos detalles se escucha que están sumamente pensados. Me lo llevaría al estudio y a tocar en vivo sin problema alguno. Registran increíblemente bien estos contratiempos. Ahora sí que no le hallo ni un pero a este instrumento. Cuando los vi creí que eran muy brillantes por el acabado que tienen, pero no, a la hora de percutirlos me doy cuenta que el control de sonido es increíble. Les digo, como probablemente nunca he escuchado en ningún otro contratiempo. Si andas buscando contratiempos y estás más en la onda de jazz, funk, fusion o rondas por esos géneros, estos contratiempos sin duda alguna te van a hacer el trabajo muchísimo más sencillo. Déjame en comentarios si te gustaron estos contratiempos. Es obvio que a mí me fascinaron, pero bueno, obviamente todo es cuestión de gustos. No olvides suscribirte al canal porque vienen muchas sorpresas para todos los suscriptores. Y por supuesto agradecer a Musical Montevelo por todas las facilidades otorgadas para la realización de estos videos y poder hacerlas completamente imparciales. Mi nombre es David Adrián y nos vemos hasta la próxima.